Oke, sanak. Mungkin sanak sudah tak asing lagi, artis Minang yang sangat terganteng di Sumatera Barat di maso dulu sampai maso kini lah. Siapakah itu, sanak pengen tahu? Pernah sanak mandanga lagu mode ko dak? Tapi anda nau cinto. Ah, tu ciek ah. Tu ciek lai. Tigo limo satu nan den jalani. Ah, tu ah. Kini wak basobok jo abang tu, sanak. Ah, mungkin sanak rindu jo baliau, baa lo lah sosok baliau, wak pengen batanyo-tanyo lo ka baliau deh. Deh, ah, ko lah baliau, Bang Androy. Ah, artis terganteng di Sumatera Barat. Bang Jul. Yop. Awak ka batanyo ka Bang Androy, Bang Androy. Sosok Bang Androy nan sabana-bana e ka awak tanyo kini ko mah. Baa lo caritonyo Bang Androy bisa masuk ka dunia entertain ko? Atau sia ko lah perantaranyo gitu ah? Ah, baa sejarah Bang Androy kok bisa jadi artis gitu ah? Ah. Terima kasih. Oh, sebenarnyo berawalnyo tu dari ketek lah nampak. Dari ketek. Iyo, waktu itu kelas 6 SD, ikut festival vokal grup. Ah, cuman awak peserta tercilik. Nah, dapeklah harapan, 10 besar ya. 10 besar ya. Ya. Kebetulan itu, oh, yang majak tu kawan dari Dawan Parau. Ah, oh, anak kawan SMA dari 1 PGRI Parau. 1 ya, PGRI 1 ya. Jadi awak peserta cilik terus ikut-ikut taruih festival lagu anak-anak juara tigo ya. Ah, setelah SMP jalan samo Dawan Parau, ikut ngamen. Oh, oh, sempat mangamen jo Bang dulu ya? Nah, awalnyo ngamen dulu samo Dawan Parau ya. Oh, mangamen samo Dawan Parau ya. Jadi Dawan Parau ko nyo mengembangkan bakatnyo langsung ka pusat, ka Jakarta ko. Ah, tu. Nyo tinggaan wak surang lai. Oh, jadi Bang puta-puta siko sajo ya? Ah, puta-puta siko. Ah, nan abang jadi di siko, nan Om Parau pun baliak kampuang, jadi lo di kampuang liak ya. Baliak di kampuang baliak, ya, ya. Bansaik bukan laino ko ya. Ah, tu nyo. Oh, betul. Ah, jadi setelah tu ikut-ikut festival-festival, musik jalanan tetap ikut, ada festival musik jalanan ikut, festival bintang radio. Iya. Ah, baik pop Minang, pop Indonesia, terus di ma ado festival lagu-lagu karaoke dulu kan, zaman karaoke dulu tu. Iya, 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 iya. Ikut selalu, alhamdulillah dapek juara taruih gitu. Berarti kalau dikaji-kaji ka balakangnyo, sia ko lah nan majak Abang Androy pertamo sakali masuk ka dunia rekaman ko? Nah, jadi itu festival terakhirnyo di STM 2 namonyo tu, di Lolong. Di Lolong, Padang, ya? Ya. Kebetulan jurinyo Pak Agus Taher. Oh, Pak Agus Taher. Nah, beliau setelah dapek awak juara satu, beliau menawarkan, panggil mau rekaman. Nah, jadilah lagu latihan gitu. Jadi album pertama tu dulu tamat SMA 93, 94 kalua album pertama dengan judul Sakik Manan Sadu. Pas lo beradu nyo, adunyo samo Kasiak Tajimaru yang sedang meledak tu. Oh, basobok jo lagu Mandiang Manangko ya. Nah, Zalmon ya. Oh, betu sejarahnyo yo, sanak. Iya. Ado nan ka sanak tanyo, ndak tanyo lah. Oh, ndak bisa nyo tanyo. Ndak bisa nyo tanyo. Kecewa apo ado urang ka tanyo. Samo lo jo Om Parau kan. Lah banyak urang komen jo lah, cek. Iya, iya, iya. Oh, jadi itu sejarahnyo, Bang. Sejarah. Dari situ tu mulailah menjurusnyo lah, yo. Ah, jadi dijalani terus sampailah 28 album. Sampai 28 album tu samaso zaman kaset mah, ya, Bang? Zaman kaset sampai VCD. Sampai VCD, ya. Dari CD sampai VCD sampai DVD, dan berakhir di YouTube kini ko mah, yo. Berakhir di YouTube, ya. Iyo, iyo, iyo. Yolah, mudah-mudahan Bang Boy, Bang Boy dah, Bang Roy, Bang Androy, sehat selalu, panjang umur, sanang di dunia, bahagia lo di akhirat. Amin, gitu, ah. Doa nan samo untuk Bang Jul. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, saketek bahasa manis tu dari Bang Androy tu penonton Panjul Uye, baa ko lah sapaannyo gitu. Sapaannyo ko baa kan? Iyo, baa lah sapaannyo untuk penonton Panjul Uye. Pasti banyak nan rindu jo Bang Androy ko. Iya, iya. Karano lah ado urang mantek, tamui Bang Androy, Bang, cek kan. Iya, iya. Insya Allah, cek, Pak. Ha, jadi terima kasih banyak untuk Bang Panjul Uye yang semakin menyala gitu ya. Menyala. Istilah kini menyala, mana? Ya, menyala bosku, senggol dong, cek. Ha, jadi tolong jo lah dibantu ciek akun Androy yang lamo ndak pakai lah itu. Oh. Yang pakai kini tu Androy Neo, ya. Androy Neo tu yang akun TikTok, ya? Akun TikTok, ya. Yang YouTube-nyo Androy Official masih. Oh, yang YouTube Androy Official. Androy Official, ya. Yang Facebook? Facebook Kan Facebook Androy Minang. Ah, itu kan dibajak lo dulu tu. Ah, kini dibuek yang baru Androy Minang. Oh, dibuek Androy Minang. Androy Official dan Androy Minang. Ah, iyo, iyo, iyo. Katuju akun wak jo urang. Iyo, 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 iyo. Ah, iyolah sanak, dengan video Panjuluye, mudah-mudahan dunsanak lapeh rindu jo taragak samo Bang Androy yo sanak yo. Mungkin lah lamo dak basobok, lah lamo dak nampak. Mudah-mudahan dek lewat dek beranda Panjuluye nampak gitu ah. Dan kebetulan awak kini di ma ko, Bang Androy? Di Adis Koteng. Ah, Adis Koteng. Kito berada di tampek Adis Koteng nan baru. Nan baru, ya. Di Bandar Damar namonyo. Sudah tu mah, wak kecek bana ka sanak mah, teh talua tagak tali ko mah sanak. Udah minum teh talua tagak tali. Adiak senyum pagi. Ah, dah. Ko urang ya, Pak? Dah, siko dah? Siko dah? Ko urang ya? Ko toke ya, ko ajo ya? Ah, ko ajo ya, ko. Teh talua tagak tali, ko. Ya. Yang pengen urang rumahnyo senyum pagi, minumlah teh talua tagak tali. Ah, di kadai terbaru. Di kadai terbaru yo, di Bandar Damar. Di dakek Fab Hotel. Dakek Fab Hotel. Ah, dakek lo jo McDonald. Ah, tu ko tampek sanak ah, sarancak ko ah. Ah, nampak sanak ah. Alah, banyak nah ko, ndak lo penasaran sanak pai ka siko doh. Oke, makasih banyak Bang Roy, sehat selalu Bang Roy. Oke, Bang Panjuluye. Iya. Sukses selalu. Iya. Lah, assalamualaikum sanak. Ah, komen elok-elok di bawah, doaan Bang Roy ko sanang taruih gitu, deh. Amin. Artis terganteng ko sanak. Ah, lah, assalamualaikum. Dah.